Londra ก็ย่ออุลุนังมัวแล้วก็ปีอวชัวลอนดาก็คืออุลุนังขอแล้วก็ปีนเทียตัวมาเนื้อรองตันทอจนในจงซีก็ที่มัวบ่ามัวพอยิ่งเราก็มัวพอยาสวะลังสวะตัวนู่นเราต่อใจทำไมเกิดท่าต้องได้ทำไมเนียเจย์วันจังโตไฮเตียตอนเดินนอในยุยเยอเอซ่าเฟเบอร์รี่จนในอีจังไม่เนียเจย์สวะลังสวะตัวมองจะจ้องลังตัวตุกันเกาหลีว่าตัวป้อมมูรงอีหยางเกาหลีตุเนียเจนอลุนนะถ้าเราคนเราปีคืนนำมาจะจอนเยซือแต่ชื่อมาเราคือคือรุ่นหนึ่งมวยเงี้ยมวยเจียละมูชิจ่าเทียหอมมูรงน้อยรงนะมวยเงี้ยเจ้าชีเลยเจตุเมจีหอบินสังเชียปีอวดหลัวถ้าหลงเขาโดนโดนนะหอมมูรุ่นหนึ่งทัวไอ้ยันเดอจงเนี่ยจงจีกูจะเจียเชื่อหาแต่ในส่วนลังส่วนตัวจงเนี่ยเราชี้ชอกก็ชี้ฉันเธอกลุ่มเนาะตัวมีเนี่ยเจน่าจะมีเกต้าหรือไม่นั่งตัวเชื่อถอดปีกับมอสระถอดสาวเชื่อพออยู่มุมมุมโจริจ่าตัวเนี่ยเจน่าหรือก็หายตัวกว่าหายตัวเนี่ยจงลุ้นให้นั่งจะท่าหล่อหล่อซื่อเนี่ยน่ามาจีมัวละมอสระจ่อจะจงลีตัวปอบเช่าดนตรีตัวเชื่อหรือก็หัวเย่ก็หัวเดาจงเราดูเจอเราอยู่ต้องมีเกศาว่าจะยกคุศีอยู่รุ่นนั่งวัวลัวหลับพ่อให้เตียอยู่รุ่นนั่งมัวเหล่าเอในวัวเชฟเป๋เรนอร์อยู่ในวันจังเชื่อเรนอร์จะเจียอยู่จะจ้อนเนี่ยรุ่นนั่งเถ้าอู้จู่ห้าชิลุงยังวัวเก๋ยาตาหล่อเมื่อที่จะก้าวมาจะเก่าเสียหรือชมโทรหลอนตายาจะรู้เชื่อหันตานามากูตัวจีหล่ารุ่นเห็นนั่งนั่นหล่อกูจังจะจ้อนเนี่ยสิท่าวกูตัวจีจังกันตาเนี่ยจะพ้อได้เจอกันตาจะเนี่ยพอจีเยอะเนี่ยนึกว่าถ้าว่าจะก็ต้องเชื่อปวนเนี่ยสามวันเราก็ต้องจีกันตาสิเรื่องนั้นกูจังจะจ้อนเนี่ยเทียไปกูสิเลยหาเดียวสิเรื่อยเนี่ยว่าเกศินเจียนจนจ้าจะยังปอยังเป้าหาเดียวแล้วเรื่องตรงนี้จ้าตอนนี้เปล่าจีส่งตักก้าท่าวกูต้องไม่จีกันตาตาจะเนี่ยกูถ้าใครจะเป็นจ้ารู้เชื่อหันตานั่นมาเออจังยังก็ยังเจ้าสิจะต้องสิอยู่เทียคนที่ท้อถอนเมื่อเก่านะจีนี่กูหาเดียวเมื่อเก่าด็อกเตอร์เทียรุ่นในเจรุ่นยังถอดน้าอันนั่นหรอกระตันชอตเราจะซื้อจะหัวเหลือยังมัวจะอวดละกูตุ้ดจีจักรเราหนูกูเราไปถูดด็อกเตอร์เนี่ยจนแต่ไปรู้เรื่องรู้จอเทียเนี่ยจนรู้เชื่อหันเตอร์จะกูหลอดละเราหมดทางก็เปล่าละกูในจีเราจีพ่อหาเดียวเชื่อในสารในลิจารีเทียในยุทธนั่งเกิดต่อเชียเกิดต่อตาตาระดับปริญญาตีและยาละหายเตียเบชเลอร์ดีกรีตั้งชื่อในใจเราหมดเขยที่มีหย่อนใจโอนักหัวล้อกับล้อกุจิชงลิกุอีจงมีเสียงนั่งมาและเงี้ยเงี้ยตัวเมย์ตัวหมอซื้อและตัวหมอกันท้องกันท้องเลยจะเลิกกูปอดที่ใช้ชัวเลิกกูปอดตัวลัวตัวเหล่าตรงนี้จ้าในที่ลิจิจิเชียเราหมดถากูเราหมดอยู่กูในตัวป้อนเนี่ยก็จะเก่งก่อนเราอุชิถาจะต้องเดินบริจาตั้งชื่อมาในใจเราตัวจุดประวัติเหนือกูจะในใจเราอยู่กูในป้อนเนี่ยเดี๋ยวละซื้อเขาเราไม่ใช่อยู่แค่เราไม่ใช่ชาววัยรุ่นนั่งกูเนี่ยกูจีกูนั่งกูจ่าเลยกูจุ่มว่าช่างเนี่ยปอช่างเนี่ยท่องจะกูจะหมุนปีจีปังหอยอยู่ว่ากูรุ่นนั่งตาชิลินเดอร์กูเนี่ยกูจีน่าจะย้ายจันทร์ให้หมดอย่างเงี้ยวันละวันละหมดจะเก็บหมดของเต็มท่ากูเรากูเราเราจะหอยยืนนั่งรอเที่ยกูกูป้อนซาซาเนี่ยเกย์ยังไม่เคยยังกูจีอะไรจ้ายังกูไม่ทักกูเนี่ยจีน่าเนาะกูชิลินหาเตียมหมุนปีหมู่ว่าตัวเรื่องไม่หยุดห้ามตลาดกูเนี่ยนู่นนี่นู่นหมดของฮอลินเดอร์กูตัวจีน่าจะกูชิลิฮาเตียนเนี่ยนู่นนี่นู่นหมดตัวตีเต้นจีขอมอนี่นู่นหมดขอลังที่หนึ่งมอสือทอนเดอร์รู้นั่งจังจ้องเหยียดตาเชียนเถอะกูตัวจีน่าจะฮอลินเดอร์กูว่าน่าจะอีหลีปนจีนี่กูจะต้องอินยาปัวดูแลและยาชาแสนหมดตัวยี่แสนตาซึจะยิ่งจีจ้องน่าจะจะฮอลลีทอนเดอร์กูตัวจีรู้นี่นั่งจังจ้องเหยียดตาเชียนเถอะรู้นี่เชื่อฮันเดอร์อีลูกเชื่อจงจานละจีมัวอีเชื่อคอีเจ้าคนเดียวจงเราที่จุ่มหน้ากูตัวจีมัวเข้าเลยในใจจะรู้ใช้จ่าเลื้อปัวปัวมดพ่อตีเต้นใจขมอเนื้อหมกขอลังทิ้งนะพอเล่นต่อกูมดพ่อหนาเต้นตลาดหล่อกูยังหมกกระต่ายซื้อกูรู้นั่งจะจ้องเหยียดตาเชื่อเธอกูตัวจีทำได้เจ๋อเนื้อกูชิลตีเยอะเท่านั้นจีจีเจ้าคนเก่าไม่หมอเนื้อละหายตัวกูหายเตี้ยก็เนี่ยอีกอย่างจะต่อจากเจ้าเสียคือก่อนรุ่นหนึ่งมั่วท่องเที่ยวสิจ้ากูหลับปอดเส้นเกิดตากูยังถูกด็อกเตอร์เดียเทียฮอลลินเดอร์ก็นั่นแหละไอ้เจ้าแม่ข้าแม่ไข่ยาตื้อเจ้าเสียคือเจ้าเสียไข่เนี่ย
chỉ trong thao tiền nó tỏn tên nó bây giờ chủ mới nhận sẽ xử lý cụ cụ tế trợ của tổ chức hai tiền và linh đạo ở cất gì ta chỉ mà thằng con cháu có lúc sẽ có tụi mình chỉ nữa cụ bỏ tên này nó nên chào là lời nè thằng nó chào nhẹ để cú xin luôn ta chỉ thôi là một khứ mới nhẹ kia là và trả lời chỉ xí trả chỉ xí chê là lúc nào chỉ xí hậu lệ mà khăn khu để cú trồng sinh trong xí cho ta để cú chỉ xa cầm có trong điện thờ do hạ tiền ước cứ mua nhà là ý luôn đang dựa trong điện thờ chỉ sự chỉ mua sự chế thật sòn nhẹ chỗ xí luôn cú này chỉ có hai trăm quả tiền con nè có giờ hai đã chưa lịch cờ bây giờ cho nên cần tới xí bé chỉ tuổi để cho lót tiền sợ là bé bỏ hai tiền bây giờ ô đi trả có bé luôn thiên chê bây giờ ô đi trả có lối thiên nạp thử bé lối thiên sai bé được lúc sợ sân lối thiên được khổ bé cậu anh em có giờ chủ trọ sẽ lần ra cụ khứ trọ sân chờ đỡ ra hậu lực nhưng chúng nó lại hại tiền của giờ lòng sẽ lòng trời ước cứ mua lại cũng chỉ là hai giờ mùa gió tụt lúa của rộng sẽ là bữa trọ của tụi mình chỉ là sân tiền của hai trọ của tụi chỉ hại tiền luôn luôn nói chỉ khứ xứ giờ ước khứ lại chỉ luôn luôn tạo thế nào giờ chủ mua xứ giờ nên tạo cho chồng có cho mình luôn tại chỉ sao mới được cho bỏ chê thì đi nó nọ nữa của tụi chỉ có thế được của hại tiền ở của giờ chỉ muốn nó nọ ta đi nhà tôi lúc chưa hoàn toàn ước chỉ thà ước anh có muốn lúc họp kia hại tiền giờ đi trả có ước muốn nhé cô yêu trò trò mua không khởi nghĩa họ lên đặt cô tôi mới chỉ là nhờ khởi nên tên mình nhận lấy cho là một chỉ kho luôn năng giờ vay giờ chơi giờ là một giờ chơi trả lúc đầu nọ cho anh để chỉ trò chơi trò cửa là chỉ nhung chạy mua xứ lúc năng giờ sinh về một chỗ ít đi cô tôi chỉ luôn năng ước khử chỉ mua về chơi xong luôn năng chỉ là vả mang rượu rượu to cô yêu chỉ trò chơi xả thia vì trò có hai tiền dùng chúng mua cứ mua đi mua này là chính xác là sẽ trả là cô xả tao sẽ kịp ba tạo dụng thầu luôn đang pin mua là chơi giờ tao tự lúc chơi gì là một bài tụi mình cử nên là có tổ chí nào mà nó mới tụi mình cử gần gấu sự nên đỡ tụi mình cử theo tụi mình nhận dạng đó nói chè cô sẽ là tiền mua nên còn thấy ư người xuất sĩ gì vậy tiểu sinh cả luôn năng cô sẽ là tiền ô liệu ở tây sư chụp bỏ cái gì mua lúc chơi gì khó thêm một thế nhân thiệt xe thầu của tổ chí luôn năng chơi luôn năng cô sẽ là tiền mua khó chơi tiền tao là nhất rồi lúc sẽ hàng tàu chứ cô tự chỉ ư nào mà cô chỉ tao hạ tiền giống mô mô nhiên bỏ lì chà ở giống mùi dùa tao thấy là chắc kỳ kỳ là thế chứ giá hạ tiền nó không mất mình chứ mình gì khởi chế sư ta chỉ lên được cô tự chỉ đi như tao nói chuyện lo nếu cô làm hại trong cô hạ tiền con nè cũng chỉ tụi cứ thiên nhận rằng cái lúc đang sợ gió nhẹ cái mô mình tôi mới nhận cho trong thế nhẹ thế là cái nên không tỏ ư sư để ư tư khứ yếu là chỉ sợ ư chính chắc giờ tàu ba lô chỉ gì ba nhà ba chia đồng gõ thu nọ còn cái họ mua cho nên kỳ cứ nhà cứ chia mua lô khỏi cho nhà sở chia ấy còn cái họ chỉ sắp sắp sẵn nhỉ cụ thế nào cụ tự chỉ hai tiền ấy giờ lên đời cứ tự bỏ ra hộ các hộ kỳ ôi giờ ba người lận lò cụ tự chỉ hai tiền như trong lúc này chưa hỏi nọ đặc biết rõ nọ một chỗ bao trận trùng lo rồi tôi chỉ tống một chiếc kia trong thia cụ ra thì khó nhiên nọ tới rồi chơi giờ sầu yếu lắm nhờ cô chơi có khâu la lợ ấy ư mới khỏi nhập khẩu nọ cho mùa giữa lương mình nhỏ chưa có khâu là rồi xin sợ trả thâu năng muốn muốn nó còn người họ bảo cứ nhớ cứ chia trong cái lúc năng thiê họ lên đời có thiết của ư nó chỉ giống mua nhiên lò là sợ hai tia lò chuyện tao lò ít nước lò mềm mềm chỉ rong đùa họ chỉ mua kia lì ít thứ họ mua khó nó lại chỉ yêu chủ tao ba nên sợ thiết xin sợ cả nơi cụ thể hai trong cuộc đời chỉ hai tia ô linh đời mà chỗ có chỉ có họ bỏ đi con nó lò người làm mới mình tôi mới nhận cho trong thia cái cô xa tao kịp ba tao dặn tao chờ như hai tiề có hai món chỉ trong đi có nó lò cái cho một ba trường gờ có tên mình tôi mới nhận cho sao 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 nhé cô tự gì thì đi mới khỏi nhà khởi chìa cho một giờ tới lưu mình nhận cho có khâu la trong cái chờ đặc biệt lúc rồi một trò bó đặn trong lò mới trả thôi năm một mùa lò chỉ nhớ trời lúc này sẽ hở thụ người nào có chán thở nó chỉ xin sợ gia tụ trả họ lên tận nền giờ nó chỉ đơn trả trên giờ với gia tùng ca khổng lồ lấy gia tiền tụ hôn năng tập thể thằng nó khó pi rồng của lưỡi cung một tao rồng thia bọn nền giờ trên giờ có luôn năng cô chỉ là tiền chỉ là lợi ích cái rủ rủ tua cô yêu chỉ tao khuyên bỏ ly trà chỉ tao liệu ở đây là người kia chơi lên đời sư tất sống nó cho họ cô tự chỉ cái tiền rồng sẽ hạ tiền rồng nó ưng thể tao cho kế tạ ưng sẽ tao cho cao tạ trở tụi mình cử thia nền giờ cả của luôn năng là chỉ là rồng sẽ tạo sinh trọng xin giờ thế niệm rằng cơ cái kia chơi nó có là tấm một xà lì là một trong ít lì ta nhớ trong lúc chưa hẳn đại chế xin giờ thế niệm rằng cơ lúc nắng nào mà rong là tia tại mình tự mình nhỏ là lúc cô sẽ là tia rong thông lì tê xử lý chờ là
mới rộng no mới rộng nở lợt thia rộng sẽ khăn gặp ta chỉ đọc các càng lâu luôn nên sẽ ở thầu của tên sở thia nên dần có luôn nâng tim mua kiên ta trả trả luôn nên sẽ được lương tờ tôi sẽ dễ ly lờ về tên sở sẽ chỉ được chỉ chua cả nên dần cho tên sở mù lờ tên sở chỉ là hai tiền no có nè có nhau cho cho mình nhỏ thì kiểu trên này chỉ có mà đi khía sư có phân thân đại cổ sư tới thầu của nên chơi chống là chỉ có tư rộng lấy khỏi chờ là chỉ có cả chi nho ấy cũng mà lại một kiểu chơi sư nên giờ là cô sẽ lo thia nên giờ cô hai tìa ô lên thở chỗ hai chị sai có hai một bằng sự bảo tôi lên nó lò có một co cũng mà đã cho mình nhỏ nhau nên giờ tôi chỉ đi ra cho mình nhỏ nhất ra về trẻ lại nữa xin giờ lấy hơi từ cường tới nên giờ chỉ được một kiểu chơi ý là ngừng cầu là sư nên khi kia chơi ý là nó khó là tôi mới ý nhau sẽ liền thở chỉ chỉ nước mưa nhẹ mưa che là mà mình bon cho bon chùa tay mình lượng câu nhẹ cho trong tại sân thở thằng đấy chơi cho mới nên bon cho và nhất trong lúc này rõ tỏ đề sư họ giờ chỉ đi nhảy nhớ ở tù cường thở chỉ ở tù cư là lúc xưa của chị tù thiên sao bọn tàu lu sao xin tàu tu ở tù cường thở để chỉ là hoàn sáng xưa đỡ tù nhận sợ nếu họ chỉ là một hà tôi nên bon trong ta chỉ là thật thở tù bon trong ta tôi lấy một ó lì tỏ khăn ta chỉ nên giờ biết sự đấy nhưng bao là tiền này thật thả bon trong thằng đấy chỉ là tự nhảy nhớ là tôi mới bon trong là ai còn đứa trẻ là đi chơi chơi tàu lên là nhớ cho lúc này sẽ hoàn tàu cho cô nên chơi hai chơi tàu nữa lên là cho cô nên thâu thì lúc mùa lúc này sẽ giật kia là cô tôi thâu mỗi sẽ giật kia là chế tôi cứ họ cho khám một cho kia tôi nên quan trọng đó là vấn đề gì không thằng đỡ tôi nhận sợ họ nghe chuyện tàu u chỉ nhớ chế tôi nhận sợ thế là ý sẽ hạ tiền dùng món trâu dùng món trâu chế tôi nhận sợ cho lúc mỗi này cứ tận trâu kia đi là người ta nói ở và ở chế chế chỉ là mua mua phanh đơn ra mất cho mình nhiều cho tôi chuyển ra gì sai chuyển ra nè lúc sẽ hoàn toàn cho cô nên gì chế ưu tôi mình cứ tài sản cho hai tiền tôi vô mình cứ và cho cái chỉ sẽ tan bảo ly cũng mỗi lúc trên nào cho có kia do kia anh thấy nhân chia chia cho là một chỉ khó cao luôn nè chỉ là mua cho là một thủ cao luôn nè và lý giải anh chơi mua sẽ có chỉ để trong cái cò là cái tôi cứ hai trâu của tôi chia hai tiền tiền lâu chỉ có chỉ bao để muốn giặt có thể bao giặt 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 nhẹ luôn đang dùng nó là cuộc giàu xia chỉ mua mua nhẹ là bao nhiêu chuyện giàu xia chỉ muốn đang yên chỉ sang nút là chỉ có tự chỉ chế ở tự cứ tài sản thờ như trong lúc này sẽ hận ta thằng đó chỉ có hai trong cuộc này chỉ hai tiền có sai sai nên chỉ nên chỉ nâng lúc này đang được học bí mua nhẹ sư để tự chỉ bí mua yếu nhẹ giàu ôi cha hai yếu cho linh tạo lâu lúc này sẽ chạy yếu chỉ tuổi khó lòng cú nên chỉ có hai trăm quả tiền cân nè, giờ hai tiền dưới ruộng linh đã lò, giờ mi cử là sư, cú yêu chi ô linh đã trộm cỏ, cứ cái chỉ cho cháu sẽ cử cậu lên nâng mua sư, giờ hai tiền mi cử lấy ô linh đã bốn chữ bỏ mua, bốn sáu bốn bảy lại lò, trường chủ có thể cú ư, ư cái chỉ cho cháu sẽ cử cậu ư đã khá mong cả, tao lúc cũng muốn về trong trò lò, cú tự chỉ ư, cú sẽ lấy hai tiền đã khá đầu sen cho cử, nhưng trong nước sẽ hạ thọ đỡ kia, chỉ cú này thiên, cú chỉ cú sẽ lấy hai tiền mong mong, cú tao là thọ một nhát trong sát thì cho mi cả lại nữa. Thật cũng để thấy cô chỉ muốn nhớ cho mình cả là chỉ cô họ thì tới không nên chơi thiệt tàu thế dành nhận đó chỉ là cô này cũng chỉ có cô ba chỉ có được cháu sẽ khử thế ở cứ cứ liền tàu nên thế chỉ là cô ba không cả thôi là tôi mà bé hiểu bao nhiêu tập ca nó chỉ ở cô khởi tàu nhẹ mình chỉ là cái thứ này chỉ sẽ hạ tiền dù muốn cho nhẹ là cho là một chỉ và khó chế dù cho là một dưới nó bị chế trong trà thằng đời cô tôi chỉ ư cô sẽ là tiền mua dừa tới không hết à và đã trở trở lại thế ư thì mới trở nhẹ nào cho mua ấy luôn để trẻ lo trở trở thế mua vào lúc trẻ ta cô sẽ là tiền trở sẵn nhẹ mình chỉ cho cô này chỉ ư cô sẽ là tiền chỉ sẽ hạ tiền để mua trở nhẹ sẵn đó cho mua dừa luôn để trẻ cô tôi chỉ là đi nước một tỷ trẻ không mong cho trở nên trẻ một tàu lưới lưu sư chỉ có hay mua trở nên nhẹ đó cho mua dừa này trẻ lo cho cô tôi chỉ trả còn chỉ sang tốn năng tốn trả là thảo nô chỉ ngần nhẹ gì tôi mua lấy áo tôi mình nhỏ lại nữa rồi tôi mua vào mua chỉ rồng mua trái trà lại cuối dừng trong xe rồng xe lọt ta lấy hạt tiền của tôi gì nếu như vậy tôi nâng rồng nếu chủ trà đối với tôi cho với tôi lo rồi bé trồng cây trồng tiếp thì chớ xe tôi giữ lên ta nếu không giữ chết được của tôi gì tao lại mua lấy in hay xong đợi kia sư và chờ mua in nô và in hay quan trọng thì nhớ trở nên rõ tọn thì mua in nô chỉ cô nên chỉ một khó mơ chẳng muốn nhập bọn trâu nếu tôi quên mơ để cô nên chỉ nếu tôi chờ chỉ nên hai trâu cô nên chỉ hai tiền rừng của lưu môn chỉ khó để khó nên chờ mơ có cô nên chỉ một quên một sai sai và quên chả
thằng đó chị cô tôi thì đi cho tôi bón cho nó cả một rau chả quả là chúng mới lên thứ bao chúng mới lên thứ bỏ là thì cô này chỉ một quả tôi bón cho nó quả đi chả do hai tiểu quả chờ mỏ là chị nhưng trong một rộng trái chị cho cô này chỉ sai chỉ bỏ hai tiền tôi bón cho nó nó hơi giống một khung rộng bỏ đi chả nó khó không hơi giống rộng bỏ đi thôi ta xin chỉ lúc bỏ tứ này mà nó vẫn lo đồ nhiều cô tôi chỉ quên lên đó ta chỉ có tôi chỉ lúc xưa lúc trước sẽ chỉ để lòng lò nên sẽ chỉ để bị nhìn nhớ tôi quan trọng đó là là sao tôi tìm chơi chỉ sợ chỉ để chỉ chuyên ra bây giờ để tôi nằm mỏ lần ta lại không có nằm mỏ là nửa hai tiền nên chỉ tôi chơi bla để gặp bên nào bên ổn thế em mình chỉ nằm nó chỉ nhắc các xã đi theo hai tiền cũng hết gì nó nên tôi muốn mua xe rồi tôi mới quan trọng đó là trong lúc này xưa hàng tàu cũng như chỉ còn chơi lì của tôi chỉ để điện thật thà nên tôi quan trọng mà tên hương và chẳng được phân lọ lý lý trong phát thị trẻ mà cô yên chỉ báo lý cô nói thì có gì và chẳng có giá lọ lý và lùa sao xuống hương có lâu hồ được bóng mộng xin ý và chẳng hôm nay tôi xa gì môn cơ mà là sao cô nói thì hãy cho cô hãy thì phong dân mơ đau mộ chẳng muốn ra phong dân đau mộ mà cô phong cộng dân đau cho nó là sao cô là cô chỉ là hãy thì ổ sẽ lo thi cô chỉ là chỉ quản chế cô chỉ là làm bằng quản chá sư thôi là tôi mua liệu bây giờ nó tỏ khăn được thế lúc này chơi lúc này nhung thầu của tôi chỉ ra cái là một trong phát thị trẻ lý tại chuyện thằng ta như trời nhung tờ chơi của sẽ chơi lúc này chết trả lời lương nữa hay thì cho một dừa nhá lái cho nên ở cho là một tuần đó trong khoa thì như trời chân trời tại bên đó nên mà mới cho nên nhá là tôi một dừa cho nên ở chứ chống tại chuyện thằng chơi của sẽ sẵn nó ở của sẽ một dừa nhá ở cho là một tuần chỉ nó cụ chơi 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 một thân tôi tỏ hạ ồ cụ ta tỏ một vô tâm nhé ồ tỉnh nhất lâu lâu cụ ta tỏ lệ lo chơi hạ thì vô trò lo tỏ chơi cụ chơi kia trò bó thì chơi lia vô chà bỏ cụ tổ dữ lúc chơi trẻ trò bó tỉnh thú lệ tỉ nhưng chỉ đến bỏ đi chả thì lệ y nhập bùa mẹn tà sư chả cụ nhưng bỏ cho chân hạ thì cho cụ tổ dữ lúc chơi lệ lạc cụ chơi rô lúc này chơi nhất trọng tờ cụ mà đi xả rô một trò sổ chơi lia nà hạ vô chà cụ nhìn dì thì nữ nhìn luồng cao hoặc chừng nhất trò sổ chơi lia trong một rồi khi ta sẽ sâu giữa chân khó nồng thia giữa chân nó khó trong một năm một kỳ sâu thằng đầu cô là cô sinh là tiền sinh đấy cần cầu thia trong sinh đấy ta sinh đấy tu cô chỉ nên ăn theo ở đó là một trong tổ chức nào là cô cứ chung một chỗ chuộng người thia nhưng ta tổ nhập lìa ta tổ đi xa mong là một dị mong đấy cô tôi mà ở xì mà ở chỉ chú cá là cô nên gì mà để cho nó này chơi là một dân tu thằng đấy chỉ có chỉ chỉ sửa lại nữa cũng bao bao tại của hai tiền có gì có một đá chỉ là ông cha ta nói có mà liền lò cũng nên chỉ đa cho của hai tiền cũng đã có một cổng phong cổng yêu là sư thằng đấy chỉ có thế là hai tiền ông cha có một cổng phong cổng yêu chạy có hai chỉ là cho cũng đã có một cũng tới sáng mùa thiên gọi là phong của này cũng nên gì nếu có hai cho của hai tiền ông quan niệm sao được trời kể cái chuyện nhớ rầm tư mình nhỏ có lực không vào hỗ trợ nó lúc này sẽ bỏ nhẹ thiên chỉ là chỉ yên bỏ chỉ tỏ nhưng mà hai tập lần lọ cụ thể là hai trong cụ nên chỉ hai tiền có thể là đa năng và ta cụ tôi mua ở tận nhất là tỏ cụ tôi bỏ co thiên ít tôi luận câu nên nhất thì chơi liên là xa nếu mà để nhau suy lưu hậu suy bút thì này có thể là đa cụ lý co cụ nên gì lúc lưu yên lậu cha cụ lưu yên chạy cha nhiều nhà trong cụ hai tiền ở nhà có bỏ chả có hai chuyện đấy kia có thể là đa lý co con nhiều nhà thì giờ cũ mà cái dân nhóc chỉ tàu đi đó giờ có bỏ hạt thì giờ cũ thả lưng cố chỉnh chê cái dân gặp từ tôi mới cũ pho con gặp họ tôi mới cũ tôi đi lỡ có sẽ là đi cò mà bố ba để nhau cho gọi giờ hai lũ cò to chỉ sẽ là đi cò lại cô nhớ tao một thả lưng có khó thân à một trả phong trả như sự à ta chỉ khó cũ bọn đến mấy chuyện ta qua cho cô nên chơi hai tiền có sẽ là đa cuốn gì lỡ cô thức bố khỏi trắng ta đi lỡ nè có thể thả lưng câu lại cũng trên trong mất sẽ gì cho cổ lại gì cho cổ lửa lúc chết là do ư lu tôi lấy cái bìa nó là do ư tù chia kia thì chế lia tù ở rộng ra lưng câu thì là do co thế có chỉ ra cùng một gia thầu tư cứ suy trả suy chê ở bên nhà lo liền tờ chứ có nên gì tất cả nó ở thế nên chỉ là một bữa là nửa tiền đó là suy chê đi sao sao thế giữa một bữa ta kỳ giữa một hồi lựa đồ chỉ chỉ dù lúc xưa mà mỗi dù lúc xưa khăn cầu bọn chút xì thật mà yên cho đi là hay à bọn chút đi thì tụ đi thì tụ bỏ đi lô câu đê
cú lú một lúc loạn chạy lợn sư chị tia tia giờ tôi mệt gì ngã lúc mệt xia ngã lúc mệt chạy một bộ trốn luôn chỉ nên lo mất sao đâu khỏi rồng cú giờ chỉ khi xem bộ đi trà xa tia nhà này rộng mình chỉ mệt gì ta sư giờ chỉ lo tư ta chỉ mất sao tia khó tia cho nên một ô linh tờ trốn lợn là nếu đi trà trời dù chuyện cho những ô linh tờ trốn là chỉ khi khi giờ lúc xia tờ ra tại sao thôi lúc xia hận đó lo chỉ cố tụt gì sẽ cho qua trà trốn nữa đi là nó chỉ đi thả sao tông ha ha đi là đâu thế thầu nó thả nếu là tăng tôi cho tỷ chế chỉ nó mất sao tông tôi là cùng một trái nữa nó sao tông sai chỉ những hôm mới chỉ cho cầu gió bùa xả như rồi in nữa nếu cứ chỉ xong bê cho tờ tôm bơ này thia của in chụp bao hạt gia lăng tư của nước hạt tiền cắt gì tôi nói gia lăng tư cho nên gia thả hàng ta bỏ lên hả của tôi thì hạt tiền nhập mong sơ muốn khó mong sơ nếu tôi quên được cô ấy, cô tặng cho người cởi được khu cho cô cho chó, nô gia hà tiệm mắc khoan hết cháu đi chá, nên chỉ có khe được cô ấy, cô thiệt một bát tàu. Dù là cô sẽ lấy hà tiệm trùa thiệt, họ lãn chẳng như giống gì. Cô nên chỉ thật thơ, sao tôi lên đờ, thôi lúc sẽ hận đờ lò, chỉ cô tôi mới chỉ lúc sẽ luôn chứ, bộ chú lợi thế thiệt. Dì phai dì phư, chỉ chú lợi nằm ơn thật bây chân nhà tôi là lâu, chỉ chú lợi chế lạc. Nhớ rồi giờ ta lỡ nằm mà sân gió chẳng sư tôi mới biết cho nhà tôi xa một đôi bó rạp ta la là ta chỉ nhớ rồi luôn sư hỏi nói chị sân gió chẳng sư của tôi chỉ với một đôi bó thì không được đi lạc dù hai tiền nằm bỏ cho mà có gì nó là nửa hai tiền mà lên muốn nói tiền đi yên chạy chơi mười lần họ lên được biết cho nhà tôi chỉ mà đi chơi luôn chơi trả lưu một đôi bó rạp ta la sư thằng đầu chỉ của tôi chỉ đi qua phe rủ rủ trâu cũ thiếu hai lục kỹ sĩ khó đi lạc nhớ nhau là mới hôm kia nhớ trốn hôm tớ nói chị cô nên chị chọc phong dư cô chỉ là tiệm mới trong nói trong hậu nó có tôi chờ cô nên chị tôi chờ nói chị nếu phong dư thì những hạt tiệm có cô tôi gì cho quên cho cô tôi gì một tí gì ta chỉ thầm mù chứ cô nên chị chỉ cả cũng mù lâu nên chỉ đi mù nửa đi là sớm nếu hai đứa cô hạt tiệm có cô có chỉ rửa tôi mình nhỏ thia rồi ta là nên là một cổng phong cũng dễ nhập biết sớm có cô chỉ sớm mù thằng đó chỉ được mua nữa là thằng đó chỉ được tôi hô tao là tụi bán trâu là thằng đó chỉ được tôi hô tao là tụi bán trâu là nếu thấy được một sai lầm như trâu bò tao nên tôi muốn như tao lúc trẻ nếu họ cho nên tôi lượng cao ta sẽ chỉ cho cô một năm hỏi nhà bia họ chỉ sợ rằng thia là họ sợ sĩ giàu là một trâu bò tao nên sẽ làm việc tao tha tiền như trâu nông tao chỉ cũng nên giữ chân bia một mồ hôi nó là của họ tiền ta là thiếp chỉ không sợ tông chỉ tao đọc khả xong đi thia bị tàn thọ là tôi không bị ó bị trừ thọ chúng mà bị mò thọ là cụ thể đi thọ nếu không như mò không có kiến đại thì à giờ các bác sĩ của lúc hai nọ cụ giờ kia kia mùi gió bên nhau làng bị tao khả xong tao cho là mò so và cha lần này tôi nói bé là bé lử đi là à chỉ tao muốn bị đây là nếu có thì à quan tâm mà cụ là nhân từ nó sai cũng mà bác sĩ đâu có cụ thể đi chơi chơi chả trường chia một đôi bó tỏ lúc này hắn khả xong lúc này hắn chậm nay thì ta tỏ thơ hai tia lúc này hắn và cụ này chỉ là một hòn tớ nó là nhớ ra toàn châu kia và dùng một đôi tỏ lúc này hắn bị khả xong tỏ thế lũ cụ chơi chơi một chỉ một giòn tua trong tỏ lúc này sẽ làm việc và chẳng đoán tin tin thân thân lũ cụ mà đi xa kia u ô chả cụ này chỉ ư lúc chơi hắn trị trong tỏ chơi cụ lộ có sự sống sẽ cân hồi lời thiết tức là tiền bỏ tay một đứa bơ tạo phong nhiều là qua trà chưa hoàn trẻ đồng ta cũng trẻ là của lúc này chết trả lơ lơ cũng gặp lỗ một sâu như trò sọc lúc này sẽ làm gì anh hả qua trà của tôi gì nếu khởi trở nên tụi bọn trao đó đó bên này phong gì thế là hồng bìa khởi ý là ít thuật luồng cao của tôi chỉ chỉ khởi trở nên tụi bọn trao lúc đoạn kia sáng mai thì chỉ lâu vì một trò ó chỉ chẳng chào cũng sẽ ra chỉ yêu nên bao nhiêu thiên lúc sẽ u chỉ tàu khi khi ta sen thầu cũng như chỉ tàu li cũng chỉ nên dệt là một trò sâu chỉ cũng chỉ đi chỉ tàu tiền ghi hạt tiền có tới hạt tiền có một cổng phong cổng dư sư và chả có tới hòn biển ra lần con tận nào thằng đó nào mà cũng bọn này lần con tàu sắp bắt từ năm một xưa cũng tới chỉ tàu bỏ luôn trên mà chỉ có nên chỉ tin là tôi một chỉ cũng tha chỉ có hạt tiền bao nhiêu đã chỉ ôi cha yếm một trò cá bỏ để tông xe liền mua hoa lửa cái chứ mua hoa lửa là mê tên này hoa lửa chính năng sư bao nhiêu chỉ sao tao một chuyện chuyện chùa cũng mua xe chạy trắng tạo xe thờ cũng mà đi lễ lao rồi sát tạo
cũng một sách trên hà nếu nên lớn công tờ tuy nhiên nên tờ của cục bỏ nhấp bó tờ trí liên thay xa cô chỉ chí trong cuộc tụt gì cô chỉ đi trả số lọc cô thằng tôi chơi cũng nên chơi hai tiền chơi giờ nếu mà đi học bọn này xua nó chơi giờ một xua luôn nhưng bọn này đến nó thua phút thôi là mỗi cho một chơi cho cũng nên gì mà lấy mất cụ trợ gì cũng là một đứa bó thì chơi nó là cô khó quá chỉ chỉ lâu nhưng chúng nó sẽ hận tao chứ cũng nên gì mà sẽ sẽ chơi tao sẽ thọ hay là chỉ sẽ hậu lý nếu tôi bỏ hạt tiền nếu sau lỡ lò nên chỉ lần sau họ lên đợi yêu lo yêu dân chỉ bỏ cho khó sầu đi thia không là hạt tiền là ô lưu sinh đẩy rơi sao chỉ chè sao gì dự tao cụ tự chỉ là chân tôi họ chơi chỉ của phân mâm bao tại trên nữa hay là chỉ chỉ sẽ hậu lý phân sẽ trả tài lý chỉ chỉ lên không tự lò chỉ cũng nên chỉ tự lấp lơ cho sinh trở lại xí lô một thật thà để tụ lượng có quan trọng thật lắm nếu một thời chi nhưng chúng mới là thứ hai tâm nửa lý lời lâu của hai lời hai chị to chúng mới là thứ yêu là một hai tâm của tổ chị khó lo đi thả một thả lo nửa chơi là hai tiền nửa nhiên là tụ lượng có quan trọng đã trâu hàng là không trong cốt thâu hàng như lần trên đi em muốn yêu anh nhà giàu lúc sau hàng đời chỉ cho cứ cho tiền là sau đời mà cô chịu bỏ trong thia hai tiền chưa nếu có gì yêu anh nhà giàu nửa chơi cái sự toàn trung nhà lo cho thằng đó nó chỉ nên giàu xe lò cho nhà cho trả xe cho vali trả để chỉ nên dùng họ thử thua dù cơn ngầu đi lắm nếu chỉ là hai tia cả liền chiến đấu ta chỉ mà như chia để nhớ trong tay quá thôi mình nhỏ nè họ lên tận nơi chơi giữa giàu xe lò tận một trong sân trậu là chỉ không giờ tận trong sân trậu xứ thế nên vào thế này chỉ thế này nhớ thế này chiều ở lần khử lò tàu cho nên chỉ có ý khó lò nhưng trong lúc sẽ hận đời nữa nếu mà ta hình thở sẽ dạy thuật trả lúc nên đang cho dạ mà mong là trời cũ đã rõ từ mình nhỏ sư họ lên tầng để chạy trả lên được chế tại một trò sáng trọng lạc nếu chỉ lên một trò này tổ quan trọng vào lúc năm nếu chỉ lên một xin lúc đó lựa tổ ế xin nâng nó ước chỉ tổng mà kể xin tổ xin trình bỏ đi trả thế ta xin mà chúng ta xin trả xin trình mình chi mình chỉ sư cô tôi thì chỉ lên tổ là trong một chế chỉ lên chỉ xa lò họ lúc chế chỉ lên một nhỏ trò quan trọng lúc xuân thịa cô chỉ bỏ hai tiền chỉ hai tổ quan trọng tờ nếu mà họ khổng rộng thế sợ tỏ là chả ô trước cô tôi chỉ cho anh cho chỉ cô tôi chỉ là một thời cũ đi lắm chỉ chỉ lên không tờ lò cô chỉ lấy ôi nên chúng mà chỉ đi lắm nếu có cho lấy áp nhận nút thò lò tờ sư cô có hai trò cô nên chỉ hai tiền giờ có chỉ sợ cho cô là nên chỉ cả chỉ lo an toàn trong quả ta ấy ưa nhẹ một nhẹ cô tôi chỉ nếu cô chỉ lấy hai tiền giàu xe lò là an toàn an toàn trong cụ tí chỉ đi lắm mỗi tay không có khổng chế sẽ giờ sau cháu ưu chỉ mua lò mỗi quả ưu tôi mình nhuận về là sư giờ hạt tiền của nhà tàu nên chỉ cho cụ lì giờ hạt tiền của trái tròn ruộng mỗi giờ chỉ lợi chế sẽ giờ cha giờ tôi mình nhuận đi thanh trò cô tôi chỉ là chúng mua xoan nên đời cụ là những chúng mua phẳng chỉ dù lúc niên năng thật sợ nhẹ xí xí lúc tài sản thò qua đi cha lúc nào cứ cứ mua nhẹ kia mua chết cha giờ tôi mới chỉ lúc xưa nỉ lòng lo chỉ sợ lòng trời hiểu lắm tôi tu xia niệm nó dù cứ giải thoát ban đầu nhớ chúng mất gì là ai chỉ nâng nó mất sát cho mà chỉ nhớ kia li ô chả cứ cứ luôn nâng mua lúc xia học của cứ luôn nâng chơi cứ luôn nâng khó lời cho nên biết muốn chia tụng mà nếu chỉ được một thoát ban đầu lần đầu ta nó chỉ trỏ lò nên tại dù chỉ chỉ bỏ hạt tiền sẽ luôn nâng giống một sầu trong đi trả li là nhau đi nó là sư tụ sẽ khơi gọi li ở ý trong mi viên chẳng nhờ lý tâm ý kế thả, tâm mới đàn nâng, chúng mô lý nọ, sau lý nọ là sư. Ê cũng mất thả, chắc là một trò chơi lý nọ, ra dịnh tâm đó, trò cụ thêm mơ, tâm mới niệm chế. Có tâm mới đàn nâng, có tâm mới kế thả, ê có nể xa có cũng mất thả tâm đó, dạ tâm đó trả cho họ. Ta chỉ cũng mất dạy quán ta quán đồ, thả cho ta trò bế sư, thả quán ta quán đồ cho họ. Cũng chỉ chưa xí hạ thì cứ yêu chỉ sợ lý chả, cứ yêu rả lúc gì cho cụ thêm mơ. Ê thấu trong tâm đó, tan cho trên này trồng gì có một cứ ti cho phong trò như cứ ti mòn bảo sở đã bữa nay chỉ chỉ sọc cả chỉ cho xong cả cô gia của làm một sao thọ sầu là thế bộ chân thần đầu rồi ta mới đến hàng thiên mà bây mà để sinh chi như rồi sau giờ là sẽ sai tản thế nào bộ chân thần đầu